Tèlman vi la limièr maya, tèlman ni pou gardé. Tèlman vi té rouvèr maya, tèlman vi wa rantré. Hey, hey, hey. Na pa rot konèt tout zistoir. Bonjour, bienvenue sur le Piment TV. Et je me présente, Bernard, i èm in ti pé la kuizine. Donk, zordi nou sa fé in ti rougay zandouy. Voilà les produits qu'il faut, hein, konbava, zinzanm, trois oignons, in tèt lay, deux, trois petites tomates, un gros piment, petit piment, le thym, et surtout, il y a le sel, il y a tout, hein, donc c'est un petit rougail zandouy qu'on va faire à la cuisine créole, au bois. É sé zandouy-la, sé ou la fé oubien ou la ashté in zandouy ? Nou la ashté in zandouy. Hein, pou pa pèrd le tan. Pou pa pèrd le tan, nou la ashté in zandouy. Donk, nou sa fé le ti rougay zandouy épi nou va gouté, nou va oir si lé bon. Bin, nou komans alor. Sa va. Tèl té fini manzé maya, tèl wa rant pou alé. Ah, in ti pé le marmit, parske sé dolo dedan, moin, kan li bouyi, li tien in ti pé le gou de sèl la. Voilà, nou mèt le ti marmit si le fé, omoin, kan dolo lé sho. Lé zoignon, nou rins in ti pé de manièr omoin. In ti pé avan. Épi sé zoignon, donk, de manièr, apré nou mèt ali in ti pé dan dolo, de manièr omoin li bril pa nout zié. Voilà, parèy. Bon, nou rofé parèy mèm. Apré, zot i koné sa, kréol, kréol, kèl plis lé zoignon la. La kréol, lé zoignon i bril pa son zié, la kréol, zoignon i bril son zié, hein. Koman sa i fé ? Nou tout pa fé parèy ? Nou tout lé pa fé parèy, parske la kréol la, kan li fé manzé pou ou la, li vé tèlman fé vit ke défoi li oubli ke fo mèt dan dolo. Konpran ? Mé tout bann zansien i koné kan i plis in zoignon, fo mèt dan dolo. Na pa rienk mèt dan dolo. Ou pé pran... Na dot métod ? Na dot métod. Ou pé pran lé zoignon. De tout fason, i fo touzour lavé in zoignon kan mèm, hein, parske ou pé koup ali an dé, konmsa. Apré, ou mèt out kouto konmsa dedan é ou kontinié ash out zoignon. La, i bril pa out zié. Ah bon ? Ouais. Mé sa, sé in métod granmèr, sa, non ? Oui, métod granmèr, de manièr kan ou koup ali, tout le trik i sort ladan dirèk. Sé in fénomèn shimik ou koi ? Non, sé pa in fénomèn shimik, mé i bril lé zié kan mèm. Mi koné pa si sé shimik, mé... Par kont, le zinzanm la, amoin toultan mi oi dan télévizion, banna i tir in ti pé la po dési. Mi pans le bio, nétoy in ti pé, kit in ti pé la po, lé méyèr parske tout le produi, tout le savèr, le savèr lé dan la po kan mèm. Nétoy in ti pé, tir in ti pé ousa landroi ousa lé in pé kan mèm koinsé. Donk sé sir ke landroi koinsé lé in ti pé, in ti pé, in ti pé la tèr dedan. In ti pé la tèr dedan. Mé fo pa tro tir le po, sé le savèr lé ladan mèm. Voilà. Bon, sa sé pou li. É la osi, parèy, ou romèt ali dan dolo ? Ouais, mi mèt dan dolo, apré talèr mi rins ali. Donk, ou mèt in pé tomat osi dan dolo, la ? Bin oui, i fo lavé. Lé tomat, i fo kan mèm mèt dan dolo é lavé. Voilà. Tomat la, i fo tir touzour le ti trik dèrièr la, parske sa lé konm, lontan, bann kréol té di konmsa, kan ou mèt sa dan, ou mèt le ti trik la dan kari la, sé konm lé vilin trik, i romark ke konmkoi néna in afèr lé pa bon, in salté dan le kari. In salté dan le kari. Donk, pou fé in rougay zandouy, donk, moin, mi koup lo tomat an dé. É mi asèy konmsa, donk. É voilà, in. Pa lo tomat koup tro fin, li va kui avèk, touzour parèy, in, fo pa oublié lo ti bout, lontan té di sa, é kan ou trouv sa dan in kari, sé bann ti kaka léné, in ? Pa bon ditou, ou konpran ? É néna domoun i manz pa, néna domoun i manz. É kanmèm, in ti éspérians kanmèm. La kuizine i fé pa konmsa. In Rényoné, la pa tout Rényoné i fé kui manzé kréol, in. La Rényoné i koné pa kosa i vé dir in rougay sosis, koi ke se soi, in. Si li la pa ti 20 an an Frans, donk li koné pa kosa i vé dir, in. Ankor, li oubli sa ? Ah, bin, la Rényoné i koné pa. Mi kroiyé ke la kuizine té konm mont vélo, kan ou fine mont in kou, ou oubli zamé. Ah, zamé. Sa néna in sekré, sa. Fo kanmèm koman kékshoz, fo néna lo savèr rényoné. Konpran ? Mé èske in rougay zandouy, li lé diféran an fonksion de la pèrsone ki fé ? Shak pèrsone i fé in rougay zandouy, shak rougay zandouy sera pa parèy ? Sera pa parèy, parske néna dé pèrsone i fé kui zandouy, donk, zot, néna i as, néna i kit grené, donk, sa dépan koman la pèrsone i fé. Shak pèrsone i fé pa parèy. Moin, mi sa fé azot in rougay zandouy, mi éspèr ke toultan mi fé réisi, mi éspèr zordi va réisi. Mi vé fé mon rougay zandouy an trons, mé pa grené. Fo li rès antié ? Fo li rès antié, lé plis, lé plis méyèr, konm di kréol. Ah, i fé pli zoli osi, i fé vréman kréol. La, mi ras zoignon de manièr omoin. Voilà, li bril pa mon zié. Li fine tranpé dan lo, sé pou sa ? Bin, la, li bril pa mon zié, in. Apré, bann kouto la, fo fé in ti pé atansion, mèm si i koup pa bien défoi la. Kouto la, li koup pa ou vit fé, in. Donk, pou in rougay zandouy, i fo pa in ta zoignon osi, in. Konbien zoignon ou mèt dan zandouy konmsa ? Non, sé troi zoignon, asé pou in zandouy, i fé apépré in, alé, 500 gram, sa, in ? Bin, an gro, ouais. An gro, 500 gram. Donk, troi zoignon, asé, alor ? Troi zoignon, asé. Donk, zoignon. Mé lo pli lon, sé fé de la préparasion dé zépis é tousa. Sé pa lo pli lon, mé de tout fason, dan in kari, i fo lé zépis, non ? Si apré zépis, sa pran in savèr, in. Bin oui. É lo zandouy, pou fé bouyi ali la, dan in instan, parske ou la mèt de lo tranpé la pou linstan, apré ou sa mèt ali désou lo fé, sa fé bouyi ali. La, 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 ou koné kosa mi fé ? In. Amoin, néna in sistèm mi fé, kan mi fé zandouy la, mi fé bouyi de lo avan. Fo de lo i bouyi. Kan de lo i bouyi la, i sézi la viann. Donk, lo zandouy, li rès dedan. Kan ou koup ali, omoin, ou koup ali an trans. Donk, voilà, in. É na demoun i mèt ali dirèk kan lo lé froi, i mèt dedan, mé li grène apré, li lé pi parèy. Donk, lo sekré, sé de fé bouyir de lo avan, ouais, avan mèt lo zandouy dedan. Voilà. É lo zandouy, ou mèt ali antié oubien ou sa koup ali la ? La, si lo marmit i port amoin latansion de rantré dirèk dedan, mi mèt ali dirèk, de manièr moin li kui dirèk. Ouais, ouais. Si mi sa koup ali la, li sa fé in ti pé, lèr sa rant dedan, donk li sa... Ouais, i risk de grené apré. Voilà. In ti pé lay. Normalman, konm zandouy néna déza lé préparé avèk lo sèl, poiv, lo tin, lay, tout. Donk nou mèt pa in bonpé lay dedan, parske néna déza son, son zépis dedan. Son zépis dedan. Donk, li néna in gou spésial. Donk, si ou sa mèt in bonpé lay, apré... Sa tié lo gou lo zandouy. Ouais, fo pa mèt bokou. Lay, i mèt plito plis kan ou néna in kari poison. Parske poison i san lo kri, donk, lay i tir lo gou lo kri. Lay, sé pa pou vréman, la, sé pou plito lodèr. Lodèr, la savèr. La savèr. É tout banna i anlèv lo ti zèrm dan lay kan i fé la. Ah, osi ou anlèv ali ? Parske i dépan, na dé sézon, néna lo ti zèrm, é dot sézon, ou la poin ti zèrm. Ah, moin, dopi lontan, in, mé paran la touzour fé kui manzé. Nou la grandi, nou té pti. Nou la touzour vi i pran lay, i plis, i mèt dan pilon, i kraz. Zordi, mi oi osi, na demoun i koup lay an dé, i tir lo zèrm. Mi pans ke Lontan té égzis pa, koméla sé in pé èstétik, mi pans, in. Ah. Parske nou tout la grandi andan la, donk, Tout fason, avèk lo zèrm ou san lo zèrm, li lé bon, nou mor pa. Li mor, dopi lontan nou manz koman, la pa fé anou rien. Donk, Anfin, néna bann moun la fé in bonpé zétid la, i di, oh, konmsa, lé pa bon pou la dizéstion. Mé par kont, si kèlkin i manz in gous lay tèl k'i lé, si li lé malad ou si li na in maladi bizar, lo lay, kanmèm, i fé kékshoz dan son kor. Ah bon ? Ah ouais. Donk lo lay, sé in médikaman osi, alor ? Lo lay, sé in médikaman pou kèlkin ki na in maladi spésial, on va pa dir lo non, ou konpran ? Ouais, ouais. Mé lé zan ki koné vréman, i doi savoir, in. In ? A koi i sèrv lo lay. Donk, ki di lay, ki di lo tin, tout sé médisinal ladan. La pa rien lé spésial, in. Tout i fé parti de kékshoz ki pas dan lo kor, ki fé di bien, in. Mé apré, i fo pa, fo alé avèk modérasion. In. É la ou sa kraz lo lay ? Bin, la, mi sa kraz lo lay. Alor, néna in ti zafèr mi anvi demann aou. Ou sa kraz sa dan in pilon. Oui. Ant lé dé, kisa lé lo pilon, kisa lé lo kalou ? Lo pilon, in ? Sa sé lo kalou. Ouais. Normalman, sa sé lo pilon. Ah bon, dakor. In ? É ou... Mé néna in pé d'moun i di lo kontrèr, néna in pé i di konmsa. Mé pou moin, lo kalou, kan i di amoin in kalou, in, bann gramoun lontan, i di aou, kan i sa la mèr, i sa rod in kalou. Ah, dakor. Sé sa lo kalou. Kan li sa di aou li rod in kalou la, apré li sa fé lo pilon. In. Parske lo pilon lé pa fé la, la li sa rod in kalou. In. Apré li fé son pilon, oubien li fé son pilon avan, apré li fé son kalou. Mé lo pilon, sé pa li ki pil. Sé lo kalou i pil. Sé lo kalou ki pil. Ouais. In ? É bann zorèy i apèl sa in mortié. In mortié, bin, nou, nou apèl pa sa konmsa. Nou apèl sa in pilon. Nou apèl sa in pièr tayé. Sa la in pièr tayé. Ouais. Parske néna lé bann zansèt la té fé sa, sa in pièr tayé. Mé in vré pièr pilon, ou voi, néna ti trou partou dedan, lé noir. Ah. Sa sé èstétik, sa. Sa sé lo kréol la fé an se moman. In vré pilon, li doi avoir dé ti trou, li doi, dé ti trou, li doi èt noir, li doi èt, ouais, li doi èt in pièr la, in pé brut, in pé avèk dé ti bil d'èr a l'intérieur, tousa. Voilà, bin. Ah. Sa sé èstétik, in, mintnan, sé lo kréol i fé. Mé lontan, bann zansèt té fé, ah ouais, in pilon. Moin mèm, moin néna in pilon. Mé la, lé pa la, moin néna in pilon, néna apépré, an plis, lé mèm pa moin, sé ma fanm, in. Néna 5 an, a monté, sé pa si pa pli vié ke moin, 52, 53 an. Ah bon ? Ouais. In, é lontan, kan ou té marié, té done aou in pilon avèk in kalou ? Oui, kan moin marié, navé in pilon, in kalou. Ah, done aou osi ? Oui. In, néna in signifikasion, sa ? É bin, i vé dir konmsa, in pilon, la. Kan ou lav ali la, fo pa mèt ali tèt anba. Fo pa, zamé mèt ali tèt anba ? Parske kan ou mèt ali tèt anba la, si par égzanp ou néna in fami, dan la fami néna in moun lé ansint, ouais, fo pa mèt in pilon tèt anba. Fo touzour mèt in pilon alonzé kan ou lav ali. Ah bon ? Zamé mèt, néna demoun i mèt tèt anba. Ou konpran ? Par égzanp, li pran lo pilon, li mèt konmsa. Avèk lo kalou dési, lé pa bon. Ah. Ou voi ? Konm di kréol, bann zansèt lontan, di, ou pèz ali, tandi k'ou mèt ali alonzé, ou mèt tout kalou dovan, la lé méyèr. Ah bon, alor. Mé lo fèt té done in pilon avèk in kalou pou marié, i di aou konmsa, sé in débi de ménaz ? Sé in débi de ménaz, épi tank kalou la i dir, tank pilon la i dir, bin, la vi la i dir plis lontan. Out ménaz i dir avèk ? Oui, voilà. Ah bon, mé bon, lo kalou la, lo pilon la, li lé pa étèrnèl, li. Ah, i vé rien dir, parske amoin, ziska mintnan, na inn, moin na 26 an mariaz, na inn i tourn mèm, 27 an, na inn i tourn mèm, na 50 an, i tourn mèm. Ah. Donk, i vé dir, lo zafèr lé bon mèm. Ah ouais. Mé ant in pilon avèk in kalou an boi é an pièr, lekèl lé pli solid ? Bin, mi pans, lo pli solid, éfèktivman, i dépan lo boi, in ? Mé lorizine de Riyonèz, Riyonè la, sé in kalou an pièr. An pièr. Ah. Lo boi, sé artizanal. Ou voi ? Pou vann touris. Pou vann touris. Mé lo vré, sé sa. Ouais, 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 ouais. Ouais. Donk la, nou... É la, sé kosa sa fé ? La, nou sa kraz dé ti piman, mé pa bonpé. Parske la, dan lo pilon é lo kalou, dan lo pilon, néna lay. Néna lay déza. Dakor ? Nou mèt dé ti grin piman. Sa, sé pou lo fèr. Nou ras in ti morso. Nou lav in ti pé konbava kanmèm, parske poukosa nou lav konbava, nou lav bann zafèr ? Parske kan ou lav in tomat la, lé méyèr, parske néna plizièr pèrsone la fine pran tomat la. Ah. Néna lo boug i plant, néna lo boug i amenn bazar, néna lot i pran èk la min, i dévid dan lot, donk zordi nou lav in ti pé, épi pou la propté osi, késtion d'izièn. Sa sé konbava. Sa sé konbava, in. Donk la, ou koup pa li an la po solman, lo konbava, in ? La po solman. Mé de tout fason, lo konbava, sé la po lé bon, in. Ouais, ouais, la savèr lé dan la po. La savèr lé dan la po, donk, voilà, in, nou mèt pa tro. Non. Nou mèt in ti bout zinzanm. Pou kraz an mèm tan, in. É zinzanm la, i rotrouv dan tout pla kréol, sa, non ? Amoin, pèrsonèlman, si mi fé in kari poison, mi mèt ali. Ouais. Si mi fé in ti kari zandouy, parske lo zandouy lé dir. Donk, ou mèt in ti bout zinzanm, i atandri ali in ti pé, de manièr omoin li étann, li lé parèy in ti pé konm la poud maniok, li atandri in ti pé. Ah, li atandri la viann, lo zinzanm, alor ? Ouais. Ah, bon. Li atandri in ti pé. Donk, kèlkepar, mi di aou, li lé kanmèm éfikas, in ? Ouais, ouais. Mé normalman, lo zinzanm, si nou réfléshi, i mèt touzour dan kari poison. É apré lontan, i di aou konmsa, si ou fé kui, lontan, té fé kui, té tèlman mizèr, té fé kui la pat kabri la. Parske té dir, té pran in bout zinzanm oubien té pran in fèy mang, té mèt dedan pou kui. Pou adousir, in ? Pou adousir, bin. Ah bon ? Bin, nou nora pétèt lokazion in zour de fèr in pat kabri. Ah, bin, fo mèt di tan, mé sa, la, nou sa mèt ali dan fé. La, sa mèt ali dan fé, in ? Bin, é nou, lé tièd. La, nou poz ali dedan. An antié konmsa, in ? Ouais, de manièr omoin li rès la, ou voi. La, apré, kan li bouyi, mi zèt dolo, mi rofé bouyi in ti pé, é mi trons ali apré. In ? Konm lo zandouy, nou fé bouyi ali par rapor li lé salé. Mé kan ou kraz zépis la, fo mèt in ti pé de sèl, parske sèl i pèrmé aou de bien kraz zépis. Dakor ? Ouais, ouais. I évit ke tousa i sot anlèr kan ou pil. Voilà. Mé normalman, lo zandouy lé déza salé a lorizin, a lorizin, pardon. Lo zandouy lé déza salé. Donk mèm poiv osi, ou mèt pa dedan ? Non, mé néna déza poiv, néna déza lo tin. Mé lo tin la, sa, kan ou rousi zépis, ou mèt in ti pé lo tin, sé pou la savèr, lodèr. Pou avoir du vèr a lintérièr, prèsk, a la limit. Voilà. Parske dan lo zandouy, néna déza lo tin, néna déza tout, alor, in. Voilà, konm di kréol, pou fé zoli. Ah. Fé in pé dantèl. Ou voi ? Kréol, li èm fé dantèl, in ? Bin. Mé la kuizine ali mèm, lé pa in dantèl. La kuizine, non. La kuizine, sé in tradisionèl dé bann zansèt dopi lontan. É la kuizine i doi èt sérié. La kuizine, normalman, i doi avoir in amour. Kèlkin ki fé la kuizine, si na pa in amour pou la kuizine, lo gou i vien pa ansanm. Ah bon ? I fo li èm, i fo, kan li fé kèlkeshoz, li lé sir de li. Parske i pé varié tout shoz avèk dé zépis. Mé apré, sé lo gou i zoué in rol. Ouais, ouais. Nou mèt la min dovan la. Fo pa lo zafèr i vol anlèr. Konpran ? Ouais, ouais. Lontan, bann vié moun té mèt la min dovan. Koméla, na bann kréol, i mèt in sèrvièt, mèt lo kalou dedan, i pran lo sèrvièt la, apré i kraz. Ouais, ouais. Konpran, pou pa i vol. Ouais, ouais. Mé kan domoun té fé piman la pat dan pilon, té mèt in sèrvièt, non ? Bin, té mèt in sèrvièt, é néna osi, piman té fé pi azot rien, bann zanfan la, bann i mèt la min dovan, i kraz, kraz, pou rien. Ah bon ? Ah, bann ti kréol i vien lévé la. Hein. Banna i koné pa rien la. Hein. Sirtou si zot lé marié avèk tartine zorèy la. Hein. Ah bin, linstan piman i gok azot. Lézot i koné pi rien. Parl bien. Lontan, bann pilon lontan la, sèt-la i kol pa. Hein. La, bann nouvo pilon la, lé bien fé lo fon. Lo pilon lontan la, konm mon pilon la kaz la, fo nou mèt in ti pé dolo andan, nou rins ali bien, pou tir lo fon. Ah bon ? Sinon, zépis i kol dan lo fon ? Sa, sé artizanal. Ah bon ? Sa lé bien prop dedan, tu vois ? Ouais. É koulèr pilon lé pa konmsa osi, koulèr kalou lé pa konmsa osi. Ouais. Ah, mé sé in kalou danzéré, sa, hein. Pou lé bon, hein. Ouais. Ah oui, kalou lé bon. Sa, sé lo ti zafèr, zépis. Bon, ali i fé parti, mèt in ti pé gro piman dedan. Mé ou pé fé in kari zandouy san gro piman osi, hein ? Oui, mé lo ti gro piman la, sé i mèt apré. Si la fin, zis, É la, ou koup ali an dé, ou anlèv tout, Bin, tout son trik la dedan, parske défoi, tout le bann grin dedan, parske sé le grin lé for. Bin, hein ? Pa tèlman, mé konm défoi la, kan nou na zinvité la, kan in moun i manz, i pé avoir zorèy, i pé avoir tout la, le kréol, tout, konpran ? Néna mèm kréol i manz pa piman, hein. Néna i manz. Néna i manz pa. Mé sa i fé, sa la, i fé pa kui sa, sa zis la dedan, i fé zoli. Ouais. Bin. É li kui avèk la vapèr, la vapèr, voilà. Apré. Ouais. Voilà, in ti pé kotomili, parske ou koné, kan kotomili, la fé, na dé trik, sa, in ti pé sal dedan, donk nou sa, sé mèt in ti pé. Sa, si la fin, kan lo kari lé kui, ou poz dedan, sa, sé pou in ti gou de savèr de kotomili. Hein ? Sé avèk lo kotomili, i fo pansé ke lo kotomili i fé masalé, sa. Ah bon ? Sa i donn masalé, hein. Hein, é bann zorèy i apèl sa koman, zot ? Koriant ? Koriant. Hein. Non, non. Zorèy i mélanz lo koriant, lo kaloupilé. Hein. Hein ? Mé non, sa sé, kan i di kotomili, sé koriant osi, banna i mélanz tout ansanm la. Ouais, dizon lo ti grin, lo frui du kotomili la, hein, i fé masalé. I fé masalé avèk. Voilà. I mélanz avèk dot zépis osi, hein. Voilà, i mélanz avèk dot zépis, ou fé in ti kari kréol, in ti zafèr, ou mèt dedan. Ouais, ouais. Sé bon ? Voilà, sa lé bon. Sa sé lo zoignon vèr, donk, ali la. Ali sé pou la boté, li, hein. É ali sé pou fé zoli. Mé solman, néna kékshoz la, sé lé bon avèk zoignon vèr. Sé ke néna in parti ke ou pé sèrv ali, kan ou fé kui lo kari, kan li rousi, ou pé larg dési lo trik pou donn in gou. Néna lo parti pli dir. Sèt parti la. Parti blan la ? Blan la. Ouais. Sa ou mèt in koté. Li, ou koup ali ankor in foi an dé konmsa. Apré ou mèt dedan. Mèt in ti koté. Konpran ? Talèr kan ou fé gaz andouy la, ou poz dési, li néna in gou diféran, li. É sèl-la, sa sé pou la boté. Kan la fini, mèt in ti pé dési. Parske si ou mèt dan lo kari, si par égzanp, i ariv in périod la salèr la, li gat. Tandi ke ou mèt, par égzanp, in ti pla, ou mèt atab, ou mèt in ti pé dési, i fé pli zoli. Donk, zoignon vèr i fé gat kari, alor, périod la salèr. Ah oui, i fo pa kit ali dedan. Hein. Bin, i fo mèt ali kan ou pas atab, ou fé in ti pé, na pèrsi, épi lo sèl trik i gat pa kari, pèrsi. Mé solman, si ou la mèt zoignon vèr, ou pé fé, par égzanp, in ri kantoné. In moun i fé in ri kantoné, li la mèt zoignon vèr avèk dé krevèt dedan, mé lé asiré ke laprémidi lé gaté. Ah bon ? Asiré vèr in sèrtin nonb kan i fé sho, hein. Ouais, ouais. Mé apré, mi di aou, an ivèr, sa konsèrv in ti pé, mé lé pa évidan. Parske sé kékshoz ki néna in glu, sa, a in moman doné. Konpran ? Ah, sé sa, alor. Ouais. Mé kan ou fini in kari ki rès in ti pé, kréol, li pran touzour, li mèt dan in ti barkèt, li mèt dan lo konzélatèr. An semèn, kan la poin lo tan, li ariv, li trap, li vien. Sa, i mèt dan mikro-onn, mé konm la, mikro-onn, néna. Mé si ou la mèt zoignon vèr dedan, li tien mal. Si ou la mèt tout suit dan lo konzélatèr, mi vé dir, li va kui ansanm, li. Kan ou va sof ali, konpran ? Ouais, ouais, mé pi parèy. Bon, tout suit la, lé pi parèy, solman. Ke zoignon vèr la, sa, in afèr lé frazil pou bann kari, sé fo pa zoué avèk sa. Dan in kari poison, ou mèt zoignon vèr. Apré, fo fini ali, hein. Fo pa ou kit ali lontan ziska lo soir, ou romèt dan frizidèr, hein. Ah oui. Ouais. Konm mi di aou, sé pou la boté. An fèt, zoignon vèr, sé pou la boté. Lo sèl trik ki sèrv dan zoignon vèr, sé lo ti baton blan la. É ankor, moin, mi la koup gro, na fé ankor, mi noré di koup pli ba. Sé lo ti trik blan la, é i donn lo gou. Par kont, lo zandouy la, sa parèy kan ou fé bouyi sosis, si ou pik pa li la, hein, li sort pa li, li gonf dedan. Donk li donn lèr. É apré ou gingn pa koup ali, fo ou pik ali in pé. Omoin lèr i sort, parske rogard bien, ou wa sir plas, zot va voir, li gonflé. Hein, rogard bien. Li gonflé la, parske li lé pa pèrsé. Donk si ou pik ali la, li désann. Pou koup zandouy la, i fo kan mèm ropas in pé lo kouto, i fo lo kouto koup bien, hein. Parske kan lo kouto i koup bien la, lo zafèr i trans ali bien. Parske si lo kouto i koup pa la, donk i grène ali in pé, i kraz. Mé mi pas in pé, bien sir, moin, avan, in. Oui. Parti kouto, toultan kan ou koup, i tonm dan milié la. I tonm zamé dèrièr la, li. I tonm zamé la, i tonm touzour dan milié la. Par kont, la, mi vien rosanz dolo. Pou moin, de manièr, moin, li la bouyi in kou, parske zandouy lé in pé salé, fo na kouraz manz sa. É si in moun néna tansion, li di, ah, pa manz ali. Voilà, mé nou fé bouyi ali in kou. Donk la, ou la zèt dolo ? La, moin la zèt dolo, moin la razout dolo, moin la romèt dolo. Donk, parske lo la zété la, li lé sharzé de sèl, zépis, tousa, ya. Bin, in ? Parske si in moun néna tansion, bin, li gingn pa manz ali. Parske o dépar, lo zandouy la, li lété salé, épisé pou èt konsèrvé. Voilà. Mé lo kan ou fé kui ali la, ou doi anlèv in ti pé dé zépis é in ti pé de sèl dedan. Voilà, plito plis de sèl. Lé zépis pa tro, mé plito de sèl. Ouais, donk sé pou sa k'i fo bouyi ali omoin dé foi, dé bon foi. Voilà, lé absoliman konm kan ou fé rougay sosis, parèy, i fo fé bouyi lo sosis, parske lo sosis na déza zépis dedan, de sèl. Donk, fé bouyi ali, parske si ou fé kui dirèk konmsa, ou manzra zamé. Ouais, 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 ouais. Parske lé salé. Ouais. É an moiyèn, pandan konbien de tan la, nou fé bouyi lo zandouy la ? Ah, bin la, nou la fé ali apépré, bin, si mi kont bien, 30 minit, 45 minit apépré. Ant 30 é 45 minit, tout dépan du fé. 30 minit, voilà. 30 minit. Voilà. É la, nou la mèt apépré su lo fé pandan apépré 45 minit la. Ouais, fo kont 45 minit apépré. É ou bouyi in ti pé la, omoin li kui bien, omoin kan ou manz ali, ou san la kékshoz ke ou pa bezoin fé lastik. Tu vois ? Hein, hein. Lé bien kui. Ouais, ouais. Parske dabitid, kan ou ariv dan, non, kan ou komèr la partou, ou pas, néna barkèt, néna bann bay, i vann tout kalité kari. Lontan, nou té manz kari rienk lo dimans, in morso la viann. Konm la, i ariv lindi, mardi, mèrkredi, si ou na larzan dan out pos, konm di in pé kréol, na la shans avoir lo tiké restoran, donk sa kalité li pran barkèt, ouais. Ah. Koman ? Épi pèrsone i fé kui manzé konm la. Épi pèrsone i fé kui manzé. Ah, lé rar. Donk, i vé dir, tou lé zour, moin, bon kari. Donk, lo dimans, ou la manz in kanar, té mal manzé dan la semèn, sa va. Mé parèy. Ouais. Kan ou manz in foi par semèn, in foi lo dimans, in morso la viann, ou lé fièr de ou, parske ou trouv lé bon. É sé pou sa, lontan, la semèn la, nou té, on va dir sa konmsa, nou té mizèr, mé nou té pa mizèr pou dir mizèr té mank anou. Nou lavé poin lo liks. Mé nou té manz ke dé trik bio, kèlkepar. Ouais, ouais. Hein ? Bon, la, mi sa tir ali, vid ali. Bon, avan mi dévid ali, nou rouv in ti pé dolo, parske si ou mèt ali dirèk konmsa la, lé zafèr i sort lo plastik desou. Pi ali, ouais. Ah, va dir, tiens, bon. Non, rogard lo zandouy, kèl grosèr li la arivé. Ou la vi kèl grandèr li lété o dépar. É konm toultan, hein, mi èspèr, hein, ke li réisi konm toultan. Ouais, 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 ouais. La, ou la mèt ali dan lo froid. Bin, in ti pé dan lo froid, lo normal, alor, hein, li lé tièd déza, hein. Ouais, ouais. Mé la, zis pou, moin, li frédi, moin, kan ou koup, i sort, i bril pa d'min, rien. Ouais, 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 ouais. Sé transé de manièr, moin, li lé ron, an rondèl. Voilà. Ou va pèz dési lo kouto, hein, sinon i kraz. Lo kouto. Donk, fo vréman lo kouto i koup bien, bien, bien pou ke li rès bien antié, hein. Ah oui. Parske in vré zandouy, kan li lé konmsa, pou ke li lé antié. Kan li fé lo tour, li lé parèy sosis. Ah. Li na la po, bin, la, i mèt dan in trik, donk la, li lé konmsa, donk la. Kan ou poz ali, kan lo kari la fini kui, ou poz ali dési, ou tourn ali dé kou, donk li lé bon, li lé touzour antié. Voilà, sé la po i tien ali. Par kont, pa tro gro osi, apré, la, lo gou, lo santiman osi, pa tro gro, hein. Fo émé. Kan lé pti, ouais, méyèr, ouais. Mé fo kouto i koup. É ou la vi, lé diféran, i koup bien. Kraz pa. Ouais, ouais. Fo alé dousman osi, alor, in ? Pa tro vit, in. Bin, ouais, konmsa, la, la. Ah, défoi, li kraz in ti pé, in. Kraz in ti pé, ouais. Tout lé dan lo kouto, alor, in ? Tout lé dan lo kouto, i fo, lo kouto i koup bien. Kan i pas andan, lo kouto i pas dirèk. I fo lo kouto i koup bien. É lé zandouy an tron, sé pli zoli. Ouais, mé apré, kan ou va rousi ali talèr, li désharm pa ? Non, ou poz ali dan in ti koin, kan li lé la, ou poz ali isi. Apré, ou tourn pi ali ? Tourn pi ali, sa, ou pran lo marmit, ou tourn lo marmit karéman, li lé pa pir. Dakor. Lé bon, égzaktoman konm i fé in kari bijik, i tourn pa, oubien in kari poison, i fo pa tourné. Voilà, sa kui dé kou. Ba, dakor, alor. Konm di kréol, nou sa kui dé kou, apré nou manz ali, in. É de tout fason, la, nou fé antié. Mé kan ou manz, i fo ou kraz ali mèm, non ? Ba oui. Sa, sé pou léstétik, fé in pé zoli. In ? Kosa ou di, ou ? Ba oui. Sé sa lo sistèm kréol, in. Sé lo sistèm kréol, koné kosa, lo rèv d'in kréol, avoir son fé kréol tou lé zour. Ouais. Néna konm la, i konsuy li mèm partou, lo kréol, li pèrd lo gou de savèr kréol la, ouais. Kan li ariv dan in restoran la, in shinoi, ninport kisa, i fé in kari, oui, tout lé bon, parske li pèrd lo savèr kréol. É in kari fé su in fé d'boi, lé konplètman diféran k'in fé a gaz, par égzanp, in. É atansion, i fo voir kèl boi ou mèt desou, in. Ah, parske lo boi osi i donn la savèr o kari. Ouais, ou mèt in boi létshi. La, sé du boi létshi k'i itiliz la, in. Ouais, sé lo méyèr, in. Ouais. Sé lo méyèr, in. Apré, la, i fo pa mèt ninport boi, parske lo moun kan i ariv a in plas kréol, ninport boi, li trouv in sharot de boi, li pran ninport boi, li mèt desou lo fé, ou konpran ? Ouais. É lo boi, néna plizièr fimé, la fimé i san lodèr de... Lo kari i pran la fimé lo boi. Zordi, kréol, i pran ziokat pou fé kari. Ofèt, ziokat, sé pou kèlkin i fé rézim. Kèlkepar, ou konpran ? Mé lo ti luil malbar la, ou mèt in ti pé, ou mèt in pé. Sé koi luil malbar la ? Bann luil lontan, la pisi i égzis pi. Mintnan, sé luil, mé lontan, i paré, tournesol. Ouais, mé lontan, i paré, bann kréol té fé zot luil zot mèm, in. Oui, lontan, té fé de luil, épi lavé lo grès. La, lontan, té vann boit la grès. Sindou. In ? Ouais. Sindou, lavé tout. É demoun té pa malad koméla. Lontan, ou rant dan in karo kann, ou manz in ta kann konmsa, ou gingn pa la diabèt. Ah. Koméla, ou manz in ti pé de ri an plis, ou na la diabèt. Doktèr di ou na la diabèt. Lo bézé. Ah, ah. Donk, mé de luil, fo pa mèt bonpé osi, sa, non ? La, ou mèt in ti pé zis pou... Zis in ti pé, parske na déza son luil, nou la fé tèlman gra. Mé de luil, lé pa fé pou mèt in énorm de kantité, in. De luil, zis pou, konmkoi, pou pa k'i kol o fon. Pou pa k'i kol o fon, sé tou, ouais, zis in ti pé, zis pou gingn tourn. La, ou gard avan, zé pou, ouais, pa in bonpé de luil, non ? Alor, nou sa mèt in ti pé lo tin, in ti savèr, in, lo tin. Ou mèt lo tin dabor, la. Ouais, in ti pé lo tin avan. Bien lavé tout, in. Bien lavé tout, donk, donk, ou fé frit in ti pé lo tin. Ouais, voilà. Pa fé frit, zis pou nou mèt in ti pé zoignon. La. Épi, in ti pé mèm, in, zis pou... Ti pé safran, sa, in ? Ouais. Kurkuma. Kurkuma, sa. Sa, sé safran La Rényon, in. Bon, gard andan, la pa tro de luil, nou la fé, pa fé lontan, bin. La tomat tout suit apré. Ouais, moin de manièr lo tomat la, bin, zi. É la, mintnan, kosa ou mèt, la ? Sa mèt lo piman. Mèt lo gro piman. Ah, lo piman krazé. Piman krazé, la. Avèk lay. Avèk lay. Avèk in ti pé de sèl. Donk la, nou kit lo ti tomat bien kui, bien fé, in. Nou mèt in ti pé kotomili pou avoir in ti savèr dedan. Ouais. La. Voilà. É la, ou lès ali in pé kui. La, mèt in ti pé kui. Sa, sé koi, ou mèt dedan ? Sa, sé lo tèt zoignon, la, in. Ouais, ouais. Tèt zoignon, la. Nou kui ansanm. I donn in ti savèr osi. Oui, la. Konmsa. Inn par inn. La, inn la. Inn la. ankor la télé dési. Koman tourn, hein ? Ouais. É la, ou tourn in kou. Ah. Ah, mé sa kui ali in kou, nou la fé kraz pa. É donk, i fo pa tourné tro sa, sinon li va krazé. Bin. Mé in rougay zandouy, i fo li plis koi ? Plis rouz ke zone oubien plis zone ke rouz ? Ah, moin, si ou mèt in bonpé tomat, fo li bien rouz, mé apré... Parske kan i di rougay, li lé plis rouz ke zone, non ? É kan i di kari, sé la ou li lé plis zone ke rouz. Parèy, anfin, lo safran, la touzour itiliz ali pou in rougay sosis, koi ke se soi, néna i mèt, é néna i fé in rougay sosis, rienk tomat rouz. Ouais. Konpran ? I mèt pa safran ditou. I mèt pa safran. Mé apré, ou voi lo sosis la in pé blèm. Ah. Konpran ? Mèm si ou la fé frit ali la. Alor, di k'in ti pé safran, i sanz in pé son savèr. Pou la boté, ouais. Pou la boté, parske lo gou mèm, lo kurkuma, lé pa tro, tro, tro. Sé plito pou la boté. Moin, mi di aou, la, mi sa kouvèr ali. La, ou sekoué ali in ti kou. Lé sèk. É la, ou lès ali kui konbien d'tan la, a pé pré ? Ah, sa, ou va mèt son ti piman, in ti pé sa dsi, ah, 5 minit, 10 minit ? In ti pé plis, parske lo viann lé pankor bien kui ankor. Ah ouais, donk 15 minit a pé pré la. Ouais, voilà. Ok, alor. Hein ? Gro piman. Ouais, gro piman. Lo zoignon vèr, mèt in ti pé dési osi tout suit la ? Non ? Apré. Lo zoignon vèr apré. La, ou mèt in ti pé kotomili dési la. Bah. Dakor. Sa va manzé. Donk, ou mèt in ti pé zoignon vèr dési. Sinon, mèm in ti pé pèrsi. Sa va manzé, sa va. Sa va. Voilà, in ti kari. Là, je vous souhaite un bon appétit. Et souvent, des fois, il faut faire quand même un petit carry zandouy, parce que c'est le carry créole, vraiment, ça.